Pakai Christa jal a, katan kachan khompi, tuna, Kuki nampi taona program a hung kalsong, pate, pute, nu le pa, le nao, gol le pai te ho jouse, nabonchauvin keiman jong salam kahin pe ahi. Kakipah lheh jengin, kei hi KNP program hin kajao kathei behseh pon. Atamjo Saturday ahi jeh hin, tia dinga hi Saturday hi program a kimansahna chom chom ana hi jeh in, hung khalha thei pon, hijongle tuchung hi lamkai pun phat eihung pe in ahile, ama koma jong kana seiyin, mi lah a kilha khalou, kipah lam e kana ti ahin, hijongle ngailutna jal a phat in chan jeh in lamkai ho chunga kakipana kahin phong ahi. Nam gentheina ihesoh kei uvin, iboinau ihesoh kei uvin, galsat thei, galsat thei le, hitobanga inam u damna dinga hin lampi chom chom a ikisel louvin, ngaito ahile, kah kah le lhaset jong um in, kah kah le ipi ham, kichan gei lom lom chang dinga hi Pathen in eiphalou ham tia doh ding jong tamtah ahung doh jin. Hijeng jongle thilsoh jouse chunga hi Pathen in thilgon khat vang nei hinte ti ken jong kinepna kanei jin, kabonchauva hi kinepna nei diu katahsan in. Hichun tunin taona iman diu ahin, taona thudol a chomcha houlimna kanei ding ahi. Pastor ho, evangelist hon chomcha katiu jong kha chom thei mong mong tapon. Jongle nei hetthem diu hintin. First Chronicles, Chronicles bung 4 simdoh diu kanom in. Chronicles bung 4, First Chronicles bung 4, chang 9 ahin. Jabez hi asopi dang dang sanga gunche, agunche jeh in anun jong, ama hi natgenthei chungnunga kahin ahi, tin amin Jabez asah ahi. Jabez kitipa hi Israel Pathen henga ataovin hitin asei e, Pathen, nangin keima phatthei neiboh teitei jin lang, kagamsung jeng jong neikelhit peh tan. Chutengle nakhut tenin neikai le jing jengin, iman eisuhset louna dingin nangman neiching jing jengin, atin ahi. Hichun hiche ataona hi Pathen in anoppi tai. Amen. Hiche simnau neipan Pathen boh tahen. Chomcha nani. Eido jing lai uvin. Kajon. Kakisil in jingkah pung 5 in kathou kit in. Hilanga kholem a ama vuina dinga chun kana kisa uvin ahile. Ama kavui laitah in church pastor pa, anoiya pa jong Covid positive ahi. Jong chu kalungthim hi hung nom tai. Ajing in ama chu hung bei kit ta. Ani chu chu chajang a isopi u Pu Haopu ahi in. Ama khangthah set set, midang thei tah kigel chu hung bei. Hiche ama bei jan a chun kei hi aman chu akipan kahi ding dan ahi. Chakon chun May tarik 17 nin Raj Medicity a kana um in, June 23 nin kahung doh in. Hi thusim bu tina hi, eipao a. Bung 1 a kon khat nasim leu chun, Chronicles lekhabu hi isim a ahile, mi min keuseh namu ding ahi. Amin u chu eiho dinga sim a, sim hah thei. Hita chu ban ban a isim a ahile, amin u kisim, kisim jeng. Ahivanga hi, hiche bung 4 chang 9 na isim a ahile, Jabez hung kiti. Jabez akiti phat hi, athusim chomcha hung kisun e. Adang ho chu athusim mong mong um talou, amin u kisim soh a, ama Jabez hung kimin pha phat hin. Jabez kiti pa hi asopi dang jouse sanga gunche jo, more honorable ati, gunche jo ahi jeh in. Anun jong, anat genthei pumpum a ahin, acha ahi jeh in amin chu Jabez asah ahi. Kan kote ho, hiche athusim u hi ven ahile, Israel te thusim tamtah kisutlhah nung sunga hin, ipi tile ama chungchang a hi athusim hi hung kiminphah ham? Question lentah mai. Hichun ven ahile, Tunin eiho insung jong ve leu hen. Na pu na pa khang in na insung thusim ana sut le chun, na insunga hi koi thusim chu seithei pen a um ding ham? Ka ngaito jin ahi. Nikhat in Haijang a taona ka ga mang u ahile, laiya ipu, Pu Lalkhosei apa, kum 99 hi ding atai ti. Mi lah a taona manga chu hung thei hi chu ipu chu. Ka ngaito. Phattheina. Ama insung thusim a ga sim dinga chu, apu apa te thusim in kisim hen lang hile, kum 99 hing ding mi um dem ti. Ka lunga ka kihel jin. Kan pute ho, Jabez kiti pa hi, asopi dang jouse sanga agunche joi, agunche joi. Pathen thangvah hen o. Amen. Agunchena pa chu, i ga geldoh diu ka nom. Tuna jong atao khoma hung eiho thilse, eiho go hilouva hi, i nam sunga dinga, insunga dinga, gunche mi ihi uvina. I kidoh u ngai. Dena hile, ka sei banga chu, hiche mipa hi ibola gunche ham? Anoiya chu dena, ataona imu. Ataona, ahinkho thusim chu dena, ataona imu. Anun, agunche jin, anun na genthei a ahin, acha ahi jin, amin chu Jabez. Jabez kiti hi. Amin chu le dinga hile, adamlou, ana tina tabang ahi ti. Hia chu English a seina chu pain, ana, mi lhasam, ana hat tipi sei dam, lhasam tabanga kihe mi hi dingin akimu. Hijongle, hiche mipa chu, anu na genthei a ahin a, Jabez asah mipa hi, agunchena lentah chu ipi ham tile, Pathen a akingai. Amen. Hihin i vet ding, tunin khat le ni i ga vet diu ka nom in. Khatna ma na seina chu, English a sim a le, he cried out to God, to the Lord. Pakai koma chun ama akap jah jeng in ahi, atao jeng in ahi. Tuna Pathen hi iti mu uvem? I Pathen mudan hi, nang le kei in tuna Pathen hi iti mu uvem? Iti het uvem? Kan pute ho. David in Pathen hi ka kulpi le ka songpi ati. Kulpi kiti chu itobang kulpi ham? Jerusalem kulpi ho, ahilouleh, Jericho kulpi ho. Vetna ahile, thupi mama. Jericho kulpi mong mong chu gal a asat lai uva Israel ten i alo diu vem, iti ti mo chim ding ham tia, angachat lou tah khopi chu ahi. Ahivangin Joshua lamkai in taona jal in ana suchim u ahi. Galmi tamtah ana suchim jou lou. Hiche kulpi lentah tah kisa ho. Egypt gam a i che ahile, pyramid i tiuvin i het e. Pyramid kisah dan khu song khat le na le thei hin. Hiche pyramid a chun kei jong ka che. Song hi ka ga kiti ahile, song tum khat chu ka ti. Avai lang hi i lam khat val ahi. Asa lam chu na ahile i din chan tabang ahi. Ahile hiche song chu khun, hiche khu aset to to a, pyramid achung lang jum pen a khu kisa doh ham ti hi. Koiman hethei tapoi. Mi masa ho chu mi lentah tah ana hi uvinte, adong mo hidem tia gel loi jong nei. Tulai khang hen lang hile, JCB a kidong inte kiti mai thei. Ahivanga chu JCB in among chan geiya, jum geiya aga sahdoh ding tiu chu hithei lou hi chu. Hia chu hiche song ho khu kidang mong mong ahi. Hia chu hitobang kulpi lentah tah kisa ho tobang ahi. David in a Pathen chu ka kulpi tia amu e. Tua jong i Pathen hi kulpi ahi, kulpi lentah tobang ahi tia imu ding angai e ti chu i phongdoh nom e. Anina a ka songpi ati teng le, ka neo lai in, kei hi Zopi a kon hung kahi, Zopi 93 boina. Zopi khonoi chu vadung nom tah long ahi. Hiche vadung a chu ka kijap teng uva ahile, songpi lentah tah um in, songpi chunga hi, tui nah langa kona tui ka jap uva, songpi chunga hi ka kaldoh jeh uva, songpi chunga kona chu hilai a ka hung chop lhah u chu. Tui aso teng jongle, hiche songpi chu kaga ve. Songpi chu, tui in ichan apha em? Jemtia songpi hi ado talou le, tui vang hi jap thei ahi tapoi kiti. Songpi chu ichan em ado nalai le, anoi chu songpi noi chu kidi ji jeh chun, choplutna thei hita hi, tui hat lha jong chu, akichon lha ji. Kalah lah nom chu ipi ham tile, songpi len tahtah chu, thil dang, thingtum len tahtah, thing len tahtah tui in ahin lhoh vangin, songpi chu tui in lhoh ngai poi. Hijeh chun David in, ka Pathen hi songpi tabang ahi. Songpi tabang ahi. Dettah a suhlong hoi hilou Pathen. Hiche Pathen chu ka Pathen ahi ti chu. Amen. Hijeh chun, hiche songpi tabang a. Hijeh chun Jabez kiti pa hin, hiche Pathen chu Pathen a anei kha chu atao ve. Pathen koma atao ve. Tuna hi taona prayer life achom cheh testimony inei diu katahsan. Kaneo laijin, kanu le kapan taona kaman thei masanga, Pakai taona hi chinpha eina pohsah e. Vana um kapa, namin kija hen, chinpha kana pouvin ka uchau chun. Chu tunin ilah uva jong ajan kanao, kei noiya nu, aneo lai, kaneo lai. Nikhat hi, hadam in kadammo e. Ka insung chu kapan tingpeh khat akoi hi. Hiche tingpeh sunga chun kakilih lele. Kati hi ipi ham. Kei chu kanu kapa lou kon ahi. Tuni vang thi tante ti chu kati. Kanao deitoh la kichemin. Kanao henga chun ahipoi, in kenga henu touvin lang kati. Hichea pheh chunga kakilih lele na chu Pakai taobu chu, vana um kapa namin kija hen ti khu. Katao uva chu apat le achai ta chu. Kachai le, hiche seh seh chu katao. Atao jeh dang chu kahet lou lai. Hichun, hiche kansah uva kanu chu ahungin. Henu nei taopeh in kathi ding tai kati le, nuijat chu. Einuisat e. Hiche ho, na nute thinglhanga, gamsa gama nute ho. Ipi eilo em ti lama vil bol lou chu khat e. Bel lentah khat a tui ahin dom a eisun. Atah uva chu hiche eisun khum phat na chu kahung lipdoh in ti. Nilhah langa hi bu hon thei, bu hon thei. Kana pan kit. Taona. Prayer life. Neocha khat hi a pat a, taona hin jui toutou mi jat khat nam diu kakin. Lekha simna dinga taona, ministry dinga taona. 93 boi lai in Allahabad Bible Seminary kana um in. Boina thu chu kaloi hon lekha in thot jiuvin. Adeh deh in, tun Kangpokpi a chengin, keiho dinga kanunga o, Phalboi lekha in thot. Sumkona, Zopite athi list jouse chu, sumkona thusoh chu ahin chunin in thot. Lamke, nakhomite thi ho chu nakivet tante. Ama jong asut lai chun, amitlhi long chut chut inte kati chu lekha sut. Nilhah seh le hin thou in chung hin kakaldoh ji, hilang hi Manipur hinte, kakho hinte kati lang chu katao tao. Kan kote. Atah uva hi, igamsung thilsoh ho ivet na hi. Lainatna kati mini. Hijongle tuni hin Jabez Pathen, Jabez in Pathen abel banga, Pathen ibel diu thupi mama ji. Ipi asei em tile, khatna chu Pathen nangin keima phatthei neiboh teitei. Phatthei neiboh nang ti poi, neiboh teitei ji. Teitei kiti chu khatvei a kinga lou hi. Avel, avel a, ataona hi ti. Neiboh teitei jin. Kan kote ho. Taona alhahsam kom um ji. Taona kilhadai kom um ji. Covid lai hi, nilhah seh a maicham ni kichem jou hi. Chuhin, akilhasam kit in tulang hi. Nilhah seh a, chena ding umlou, bol ding umlou tin, sun hen lang, nilhah a jongle, taona na kimang jing in. Ipi ti ti ding ham kahepoi. Kah le igel ahi. Ahi, hiche muna Jabez taona hi phatthei neiboh teitei jing ati pa hi. Tuni lung uva gagel kit le, inam sung u hi phatthei boh channa dinga itao jing diu, isei jing u. Ahin phatthei channa dinga hi kilom ihiu hinam ti chu kidoh ngai. Kahepoi kan pute ho. Jingkah matah le tarak lentah kahung kitong ho hi. Jan hi kahung suh le, Kangpokpi a sum akidong in. Aban in Kaithem ana kidong, Kaithem. Tua lhai, ijat um diu ham. Hinkho theng man ngai. Ju don ijat um diu. Aphalou a kivei, inam sung uva, igam sung uva tampi um in. Tulai KSO hon apohnat pen u hi, hichea kivei ho jouse hi, iti le suhtang thei dem ti. Kan pute ho, ho lamkai ho jong hi, den ahile. Sei ding akihahsa ta. Overdose a thi lou. Overdose a thi ho, lhan a ivui ding khu sei ding kibu hi. Ju a thi ho jong sei ding hah hi. Idong man a, an pute lhamonna chu sei thei kham kham kisei. Hitia hi le na hile, phatthei boh ichan kidiu na. Hia hin kan pute ho, ihinkho insung ihet. Hihin phattheina neiboh teitei jin, tina ta. Abana chu ven ahile, kagamsung jeng jong neikeh peh ta. Enlarge my territory, English a sei. Kagamgi ho jouse hi neikeh peh ta. Tulai iboinau hi gam ahi kan pute. Gam jeh a boi. Igamgiu hoilai ham. Kangaito ji hi. Phai a kona hung kijam mo tile. Motbung a kaum in. Enlarge my territory. Kagamgi neikeh peh ta. Naga ho toh iboinau jong hi. Keh peh. Enlarge my territory. Kukite dinga igam u hoilai hidem ham. Tuni, Union Territory demand ibol uvin. Ipi gam demand ibol. Hiche geographical gamgi jong chu thil chom hita ding le. Midang toh jong kihou thei ding. Gol le pai pha neipe. Atah a sei dinga chun. Naga ho hi ve lai. Tao te, nao te, Pakai mina kitilkhouna in lang, Pathen thu phatthei boh ta.